Thaum ua ntej yuav pauv khe ces taus daim duab no txog hauv no ces nws twb muaj qhov no yom, yog yuav muaj txog ib phav lub npib na ces taus qhov li no, ces nkag no hauv. Ces nej saib nej cov nyiaj hauv no yom, nej cov nyiaj nyob hauv no. Ces yog nej pauv khe no ces nej mus nws qhov tias khoom khuam na yom. Mus nws qhov khoom khuam no ces saib cov lej loj loj no ces cov lej pauv khe. Ho mus ntawm qhov xauj di ntawm cov tog qw no, no ces yog cov yus tua kom lav kim. Ces dhau qhov ntawd no ces yog tias muaj neeg los lawv qw qw yom, yog yus mus qhib hoob lawv los lawv qw qw ces koj taus los daim duab no. Yog kuv taus tus kab ntsais no taus los daim duab no, ces mus hauv peb khij hauv no. Mus hauv peb khij hauv no ces yog lawv qw ces koj muab lawv kaw suab ces mus qhov no, kab thib ob no ces lawv lub maiv no liab liab lawm. Ho yog thaum koj yuav qhib lawv no ces koj taus los daim duab rov qab ces koj mus hauv no dua, mus ntawm qhov qub dua, ces koj rov qab mus nyuam lawj lawv nws no. Ces laib lawm ces yog tias koj yuav muab lawv ncaws tawm no ces koj mus qhov kab hauv no thiab. Muab lawv ncaws tawm hoob no yom. Ces koj no hais tias piv mais koj mus kab thib ob nws no. Koj mus kab thib ob no ces koj muab lawv ncaws tawm hoob, zoo yam li kuv sim ncaws no yom. Ne ces nws pawv li no lawm. Ces nws pawv li no lawm xwb os, ces yog lawv rov qab nkag los ces lawv laib li no. Ces yog tias thaum koj los qhib hoob no es koj ntshai tsam muaj neeg phem los lawv tsis khoom, koj tsis khoom zov koj lub hoob no ces koj mus kaw koj lub hoob ces taus kab me npuaj me me no, taus qhov no mus hauv, ces koj nias kom nws xiv xiav li no. Koj nias kom nws xiv xiav no ces cov neeg los ces lawv yuav los zaum tsis laib hauv hoob no. Los zaum tsis laib hauv hoob no lawm no ces thaum twg koj pom lawv cov neeg los nyob no yom, koj pom lawv cov neeg los nyob nws no no ces koj pom lawv zoo yam li tus no los na, koj pom cov taub hau neeg no ces koj nkag no mus hauv, ces koj mus taus kab xiv xiav li no ces laib lawv os. Koj taus kab xiv xiav no ces laib lawv, ces lawv laib los nrog koj nyob yam li tus no lawm. Ces thaum koj yuav rov qab mus qhib hoob yom, thaum koj khoom, tus no piv mais. Thaum koj khoom lawm yom, es koj yuav los yom, koj yuav los kom qhib kom koj lub hoob txhob xauv, ces koj rov qab taus kab no kom nws dawb dawb li no ces tau lawm xwb yom. Ho yog thaum twg koj yuav xauv no ces koj taus no, koj yuav rub neeg ces rub yam puas tas kuv qhia koj rub ntawd xwb yom. Ces yog tias thaum nej mus tua kem na, rov qab qhia txog qhov mus tua kem na, ces yog tias nej level 2 nce pas ces nej yuav muaj lub kem no. Tawm rov qab no yom. Thaum nej mus level 2 lawm ces nej yuav pom nej lub kem nyob no. Ces nej taus nej lub kem no ces ua cas nej thiaj mus tua laib kem? Ces nej mus pauv nyiaj qhov no na. Kuv lub xam nyas qab qab ne mus tsis tshua laib, siab ntev zog na. Cas mus tsis laib li. Thim mam li rov qab. Cas nkag tsis laib mus hauv li os. Tej zaum ntshe tsis pub kuv qhia nej los cas lauj. Mus pauv nyiaj hauv no yom, tiam sis mas tsis laib ces kav liam. Ces qhov no ces li no xwb os, ces mam ua lawm daim tshiab qhov tshiab na.